Omuramuzi wa kooti ejurirwamu owaafiire Hon. Justice Kenneth Kakuru yaasiimwa ahabw'ebirungi ebi yaakozire omu kishaayi ky'eby'amateeka omu ihanga omu kigaaniiro kya buri mwaka ekirikumanywa nka Hon. Justice Kakuru Memorial Lecture. He was a deeply religious and a family man. Amid amid all his professional accomplishments and accolades, his family remained his strongest anchor. He found joy in being with his family, supporting them, instilling in them the values of education and faith. It gives us an opportunity to show how consistently he upheld constitutional principles and judicial integrity. He emphasized strict interpretation of the Constitution and protection of judicial roles and mandates. Should I say told? Yes, we are told as believers in Christ that we must evangelize. We must bring others to the saving knowledge of Jesus Christ. So it, we continuously tell the story of Jesus Christ. So those who do not know him will also come to know him, become born again. Ekigaaniiro eki kikatandikwaho abarikukurira ebitongore ebi yaatandikire ebirikurwanirira eby'obuhangwa hamwe n'obugabe bw'abantu bakwataniise n'amatendekyero agarikutendeka ebiragiro omu ihanga. But also this memorial lecture is an indication that he's reaping. His legacy is that he did something nice that is worth talking about. And whether you like him or don't like him, the truth is that he did something that you can't ignore. I did environmental law as one of the papers, I think in my master's. And there's no way you could say you're doing anything to do with environmental law and you're not reading books prepared by Justice Kakuru, where there were actually decisions where he was the person who litigated. Akaba naayebembeza amateeka atarikutiina, kwonka akaba ari omuntu ou orikubaasa kuapproachinga waaba ori aha nshonga ehikire. Kandi ekindi eki baamugambiire ngu kubyebembeza omu nshonga ezikwatiraine n'eby'amaka, akagira ati ezi mubanze muzigarureyo muronde oku muraagarukane ahabw'okuba tihaine oraasinga ondiijo. Omugyenzi Justice Kakuru akazaarwa omu mwaka gwa 1958 yaija yaafa aine emyaka 65 y'obukuru omu mwaka gw'e 2023 kandi ogu ahu yaafeereire akaba ari omuramuzi wa kooti ejururwamu omurimo ogu yaatandikire omu mwaka gw'e 2013 ahabwa TV West ndi Akiza.